gbogbo ara lé ojú tẹ́ sì ń wò wá ojú náà ò ní fọ́ etí tẹ́ sì fi ń gbọ́ wá etí náà ò ní di lágbára Ọlọ́run. Orúkọ tèmi ni Mojísọ́lá Àdùnní ọmọ bíbí Ìsàkété Musiliu. Àwọn olólùfẹ́ mi tó mọ̀ mí tó máa ń wò mí lórí ètò wọ́n máa ń pè mí ní Alára. Nítorí bàbá wa Akálà ni mo ṣe wá torí mo ti mọ bàbá wa Akálà tipẹ́tipẹ́ kí n tó travel lọ sí Nàìjíríà. Then ọmọ bàbá wa Akálà obìnrin àkọ́bí obìnrin yẹn èmi àti wọn ni tẹ̀gbọ́n-tàbúrò nílùú Nàìjíríà àjọ ń gbé àjọ ń jí àjọ ń sùn ni. So mo tún wá tẹ̀lé òun náà wá síbí nípa ẹsẹ̀ bàbá wa Akálà tó ti jẹ́ bàbá fún mi tẹ́lẹ̀tẹ́lẹ̀ kí n tó kò nílùú gbé. Ọmọ ẹgbẹ́ amúlùdùn ni mí kí náà pe orúkọ ẹ̀ wọ́n lámúlùdùn ṣé pàtẹ́ rí mi sìn ṣé mi ò múlùdùn ni. Bàbá wa Akálà ẹni dáadáa ni wọ́n ṣèyàn gan ẹni tó bá sọ wípé bàbá wa Akálà kì í ṣèyàn á jẹ́ pé ẹni tọ̀hún ò tí ì mọ bàbá Akálà dáadáa nítorí pé bàbá Akálà bí wọ́n ṣe ń bọ́mọdé ṣe bẹ́ẹ̀ náà náà ń bá gbàlagbà ṣe gbogbo èèyàn dẹ̀ fẹ́ràn wọn bí ojú gẹ́gẹ́ bí èmi náà ṣe fẹ́ràn wọn tọkàntọkàn bí bàbá sọmọ. Orúkọ mi ni Mojísọ́lá Àdùnní ọmọ Alára ṣe bí ọba.